Ministru Petróleu hateten akizisaun gazóleu litru millaun 80 atu garante rezerva seguransa kombustivel no prioridade liu atu fornese ba sentrál elétrika. Ministru Petróleu no Rekursus Minerais esplika orsamentu dolar amerikanu millaun 100 resin ba akizisaun gazóleu litru millaun 80 ne'e atu garante nafatin rezerva seguransa kombustivel iha rai-laran no prioridade liu atu fornese ba sentrál elétrika Hera no Betano. Iha rejiaun ida-ne'e ita haree tiha ona indikasoens barbarak, nasoens barak ou refinarias barak no mós esportadores barak maka komesa redús ou minimiza, redús ona sira-nia provizoens de supply sira, no mós nasoens sira ne'ebé importa kombustíveis barbarak iha rejiaun ida-ne'e mós sente daudaun ona ninia difikuldades ka ninia dezafius lubuk ida. Entaun Timor-Leste iha ita-nia kontestu Timor-Leste nian ne'ebé ita hakarak kontinua iha seguransa de enerjia ba no mínimu to'o tinan remata, ita presiza tebes duni hola ou halo akizisaun 80 milhões litros ida-ne'e. Esensialmente ba elétrika, tanba supply sira seluk kontinua ita halo esforsu hotu, inklui PITSA ou Pertamina, ETO, no mós ha'u rasik orienta ona Timor Gap para atu haree mós posibilidade ho ninia counterpart sira iha rejiaun, iha Ázia nian para bele mós asegura tan. Nune'e mós jornalista GMN konfirma kona-ba oinsá ho espasu ba armazenamentu, governante ne'e hateten sei koordena ho parte relevante sira hodi asegura kombustivel. Ita sei buka meius hotu-hotu, ida ne'ebé mak iha, ita tenke ser top up, tenke ser enxe hotu, sira ne'ebé mak la iha, ita tenke ser buka forma oioin para ita bele asegura ita-nia nesesidade ne'e ba no mínimu to'o tinan ne'e remata. Fó hanoin fali katak antes ne'e Konsellu Ministru aprova deliberasaun ne'ebé aprezenta husi Ministru Petróleu no Rekursus Minerais kona-ba autorizasaun ba despeza no abertura husi prosedimentu aprovizionamentu ida ba akizisaun kombustivel ho autorizasaun despeza mais ou menus dolar amerikanu millaun 100 resin ba akizisaun gazóleu litru millaun 80, nune'e mós ba implementasaun prosedimentu aprovizionamentu liuhusi ajuste direitu urjente ba empreza importadora Esperança Timoroan. Nune'e tuir planu kombustivel ne'e sei to'o iha Timor-Leste iha fulan ne'e nia laran. Derek Ximenes, Jacinto Marques, GMN.